nkoira nanga nyoro mwana uri osirire that same day kini kana chete ko lia rais ko bori ko chime ko unenkia nkanyora ngane burwire bwe problem yankora bwate nkora ya bwate kanguru kurunse akanyerere ono twakura na banyagitari bante yaye oyo mobe iro yondo korire oyo murigereri baenda bavekesi bako be so tiriais na mwire chinyagitari chinyinge sana na mwire Kisumu Agakani Eldoret Rifaro na mwire Kijabe Kikuyu Hospital Mahata Hospital Agakani Stiria Nairobi yakamotebi mose njitatu minundu ane lakini bugima bwana mboye boniga turojina bokoigu akatabe gwike buna kongira ni gitari tindo jiko seningi chende buya ona ekonga somo ojo konya bana ba mino na existe kanga sasa gwike konya re meika yare tuchi machine chiabe kiro sipe irwe binte binge ekina morigereti na akwito ndigereti arambore to koboka kambwata higa ebu nishike Liliambwata tega akaja akakolera akakugo abakwete yes of course imbwango bajaka mbanda mete sana bakatana murureke mwanzo akolere nini kavate imbu yamono mutamaite kendret Ekerasirete nkaramu sana ngabe ku mitandao ngate ubono ninje ngore chiroli ngagaje chikoroba nini echo nachire kurigere ntakaro chese chikare narigere sana tichiroje nagani rikirore rikijiro Machomo yele na ikirega igase kinyoro kia muma egotoka ime ya award ya Gitenga iga South Mugirango constituency ime ya Kisii County na chirega iga koro mugano bwo mugako yomo obeteka gusiri umungino ya se miaka emenge iga yaegire bona iga na inde akamutigera umusigo bwa bana batano mugako oyo iga turigeti atatebi tiga to ikaransenere rero anyare gotoeresera obugima bwo mugaka koba most of the time konyore to focus on the women chiwido usaba buraka timete aseke gusiekia abagaka na baburaka bakorokwa gusenga kibakorokwa kwa bani nganda sanitinga bangine bago chabaro kwa baburaka na inda ande keseke gusitwa te baba takanwa igona bogo correct gabwase comment section twachirega iga twikaransenere kwa botoeresire umugano asobo gaje kabisa tutabenga umungino ya tarachigusira na ruwaje sana bwate heart condition akanyara ko baga kumwira nyagitari akaoni kerege ntabwate because it tells us that na bwate ni bora lakini akanyara kobaga konyoni na liara nyali kuira mukae gosomo nginoe nyagitari lakini unfortunately kara niri mbakaro lire ngabono iga chibase china tumekire nyagitari na tumekire sana na bochiko nyara kobweni umunginone kwa bahati mbaya yake siekebe kamonyoranga akanyara kobaga gosiri ogwima wae akamutigere bweka na bana batano bono iga with nothing ekroma ete chibil chanya gitari chigocha especially ekrobwate the condition uneti chia heart cancer and the rest diseases siri chigotumika chibesa chinyinge kobwenia nabo mochigo chotigara igo muno mugako yakongereseraga iganga igaonetikere gento akanyara kobaga kuira umungino wanya gitari lakini akasiri obugima bwaya kamutigere bweka gaiga na chirega iga basically ko batebi story yae kiageranga ngakio muntu agochomenya without the wife abana barabake sana grade 3 grade 4 mbayo bono iga senka yabo yageranga ni skuru bagenda ngakio bugima bwae buri nonye no konyore ndagera ngeresire nemechando umugaka no munene obwata abana batano mungino yo sirire ngakia go soamba kachikoni orosege abana baindagera because ntabiringa he has never thought of moving on tigan karansenera to iwe story yae ngaki muntu agochomenya ose life after losing your wife ngaki go chayaba mbwati mpaka mwelyo majetane Bridget Kerubo tigan soega iga asenka yae tukwana onere atoereserenga ubugima bwae ngaki wagendereye ubugima bwago wabairo weme kozi wabairo karibu soikirega iga Toka tiga tukwanere ga igara. No to kwa nyumba bada. Asante. Kinyoreke wate ngamu mage kuru. Abito mirora nyora abuge kwa bwana ogima bwa bameneme ko. Mugaka tekirega iga. Kwa bantu taite toigo omugano una kwenye gwa ikire kongeresa lakini kwenye ntora chaka kwenda sembeo pole sana ogima gwetere no bakong especially ni metutaji raisi ekero omuntu koluzo mongino gwatigara iweka timo etina tema konya koboli getege no muburaka osenga kito koroka timo etina no mo ikora
Inabura. Kegusi no muikora ndate. No te miaka yao na bombwete miaka na bora basiko manyeke gusibia. Ose tigabona totebe gose no muburaka. Totumie liete lakini abatebi nonye no muligeria an correct ga wase comment section. Time tigo senga kitoko muraka no muburaka usenga kilirinde gwante. Ose no muikora. Ose no muikora. Umetengo igwa bagirango mubwate language ine ke gusige tonke bwe karine ikin. Ose no muburaka gose no muikora. Anyway karibu sana hasa Inka TV. Nini ntagete unatogo chaka mbuya so twanchira gocha Inka yao na inde go open up whatever story bune yao tali abantu abange especially abagake bagocha babisa bakirakire bagenda no bugi massive it's normal muri outspoken unantu abanyina samali tanga kyokuruko nkuruko Bernard Miliro Bernard bonenga ni miaka irengo gwate ono nimbwate na etani miaka 50 50 and above story yao ni ntambe lakini ntate oratuirania ali yake tuchakire obugima bwao bwogukina igaiganinka ngakikuo obugima bwao linge before no nyotara nyoma korunze nabona kinite mwana muke buyego ndi school buya ngatira na ne school nabona lego perform buya kiregento buya kabisa inginyorete kurugirasia mapaka 18 ariko ba number 1 nabona bete igo ngakura ngaso secondary steering kaba number 1 baka form tatige karana ika form 3 form 4 30 tam ndaraji gakora mata munkarwara nkaba serious ngakora mata mundu warete mono paka ngaira na anse grade na lejo kanyora ngakagera neki nganyore D+ ngata tindiko chiko repeat ngapraire teachers training college nkarangere unere gititis ndaraji kwendo chibesa chikapura stiri mwaka chikapura twarenga bange school nkarusi like that minto seito tata bwata bangina babiri monene naro twenzi ni common wona twabana 17 mucho 17 igo mo enyomba nene nyomba enkenero aino bwe nyomba jenenke nyomba nero mbalenga muri ntubona enke twarenge ikianda 9 kids alafu nyomba nene gatwara 8 kids okaba muri 17 okakora tocheti kogenda college tincheti kogenda kaminyo kabono tingo kiraigo ngagenda ngara trainee mechanics kyake karana ko mechanics na eden kaigu na bwate omoyo bwo kosomi kaira na school bono ngonya kosomi ndikire na boybori gasomi ange miaka 13 kosomi school nchi private karana ko ligere paka ji public and I was performing very well semer moyane paka to ikatoko ngo gujisawadi nyinge bali ba trainee bali kwa ukende bona bachori ku banyakora migwa mangana nga eta trainee lakini muri ko mwekera ngakimuri ikatoka nga onye yabere rate borangere byane bigacha kerana acha kunyuma bono nkarengere onye yarengere rate tindikwa teko bareti sabana bane engo kora kende yonsi kaija bonsi piba kore buye bariko egere baje kwekonya njita lazima bankonya because tonyore ti opportunity ayo gusoma gataka abana babo banyore opportunity baraboka basome yani na kabana kitaba lirinta bwana nsiringe nkominyoga na re school na teba tiganda achendi kingora bakonya gusoma chi public school seti gose chi private chaba abayibuli bakonya kolika konye kwa nyomire ya na jete ko bonde karona ba mwaka 2000 alina na tikete na nyo na someti na lina nyomete na lina reko somi akaiga like bono ngatika bono gosomi ngaenda ngajaka bono gasiane amo ngajaka konye kuyegera chi machine chi ajete chi power so nkegera nganyoro good friend akagore machine akantigera bono na reko tara nero ngochweri gabo giranga gimani nje na renge nchebweka na reko kupaka umachoke paka wapi ono kurwa bunkanye ko train na njaba mura bakabucha ande batwara interest kiro muntu akagura bono ono chikabucha nje in the meantime paka boni gani mbwate pa so no here nyomba lakini rende teri condition ingia ono ngo yusi chaba nyene rende sauli chibese chiangere pa waso yawe yasarigeta teri nero lakini teri buya takere mara kebiso nero so oka transit korwa se obwalimu okabo mochweria ngatika bono mukanyora ali nare kwa kan 3000 lakini obochweri nyora na bongo chweri rituko chiri bwechisatu ritukeri nganyora ngekinga konye ekonya na bana bane ka ona karo mwana na to ko mutangani ni gasirete nande
atogete ukanyoma through obufundi bwao kuri obufundi bwao nanyomete mwaka 2000 akero mwana ajigotoka 2002 agasira akero atokirore buya ono kurwa bunga jaga kuriki problem kiao nkarora chinyagitari nchirogo ikachimanyesa babo nkaira omongo yona nyagitari aroruna ninki ekogero mwana uri asirire ko atogitore buya njenga soka ngati andaro kende nemba tiandara kende bagorerende esa arure nako nkoira nanganyoro mwana uri asirire that same day kwani asirete tu basaigo yani kara ari buya igo ekero mungino arenge musigo nabwate shidende teya bwate ndeyonse nari kanyerora nonye abarenge buya igo bakagera gita gatebya yabori rero no bonyi gwetu ande nyagita na batu ajete igo anda ganyagita ali kakom buya lakini kana ajete ko lia rais ko bori mkochime ko unenkia kanyora ngane burwere bwe problem yankora bwate nkora ya bwate kanguru kurunse akanyerere ono nansi ndani tegweta lakini naga kanguru ka opening ono kera munyagitari yangeresa na rusiti munyagitari migori munyagitari ya migori mungwana getore ko huko ngamwaka na 6000 akaja paka 6 akapima akatebo broire boyo boreiga ono linderions aka conceive wikakora cesarean after getting fast ono kurwa buna bakorere tuga na bana bayanyote bakagakora mwana moka 2015 yanyorete yani 2013 kanya wekera kongera sanga na chisale mwabwate lakini ekero umutangiere no yo moling umutangi mbabere stiri kwanyorete twins as your first born lakini ondeta yoko manya kiare ko banje bwe kanare kumanya no tware ko bayara mako byara ko cyanya kitare lakini na mama bari ko gundwa nkikere tinko batayibya bangino batayiba ko cyaka mangana ono twakura na banyagitari bante yaye oyo mobe iro yondo ko reke oyo murigereri baenda bavekesi bako be so thrice first born karatiga toire ngorake first born yao okanyora twins balinge babiri lakini oyo maga survive oyo mo agakwa na inde kero mo konyora yo second born na inde bagacha twins barabu no barabu bouncing ba survive na ubare formed third born na inde twins lakini kama nga survive rastiri akara gaiseke na kugoka ababonze nabamura akaiseke na kugoka katogete goka nande kayata ngine program kara kora cesarean nanda irete 4 days nanda kairorero ekora ategete ndiri ono I was using a lot of money nande na bwata nare ko sabonde I had good money kwenye naro sirikoro se metechi bao ni bintebyo kwali koro sibasa ko karakarire na tuition ni nare ko kora abana babantu bono bari chi university abange ngwakano pa night kwa 405 echineji pesa nare ko chitute ngo chikacha mono kwanya kumwira ra cesarean section onya ko baro konyora abana lakini tukwaje ko tebya baiboli nkanga twins tu abwate chisale to bwate lakini oyo motali ko survive ndatayo paka borwere bwahe ekerasire tena naje teko soki borwere bwahe kero muntu akamanya lakini tata na manyita tata na mweresa tenga oyo abwate problem rega na akankani kirabona ya kirakiri paka esinya sara njere ko muira abata ngani tingo na nje nkaremereri unande merati paka bona ngo bona ndoche condition yekero kongeresa twins kabere bagosira oyo moyo motaiyo ayo munyene una umugakoet kwali koranga usemwachite ko tebinga condition kie yari ko happen baka abana basiro oyo moyo na bare ko ya nomo na verego ona ni mbapezi ya bwana lakini ye pregnancy yake ilikuwa tu mzuri problem te yari konyara te yopi ona mwanyogira abana mpaka fourth born oro muisike bona abare ko bona babari batano lakini na babare kane orere bwa mukagendera bado bona bakachaka kukina after last iriria irore tuko baru I think ni ga kosete ekora tikete nderi buna to kwana iga kanga macha ichire ga agima chidai kaibere bona to nkarangu kware ngaminyoka nande nganyora bakangore gento kete ko ru seni last ki what eko 70,000 ngaminyoka ngakegora
bandikirete ngaenda chemistry ng'ino bikuru ngaenda ngagura akasiberwe nderi kabwata gikoma iga akaikachinza jamorogo akamaiko irutiata nande anda akabaru ono buya gasunu buya ono akabere itesi nyagitari banyagitari boka bakanko banere bakanka nerori yabo korumigori ya yankisi yare konyore bonse binkisi re bonse pino migoro munyagitari oyo kuruocha ndita yore kumubara nere bweke myaka yonse munyagitari to yoyomo yoyomo bwe andi nare kumwaka na kando ta progress y'ubururu bwaye progress y'ubururu bwaye unabona nyoreta abana agachaka kwante biri bukamenta bona kera bwo menta no mwana we bo muheri nyaruka ekera irorero no nje nkaranga kiego saiga kuruwa buta cheti kubwena na mwire chinyagitari chinyinge sana na mwire Kisumu Agakani Eldoret Rifaro na mwire Kijabe Kikuyu Hospital Mahata Hospital Agakani stiri ya Nairobi Kenyatta roti mwirete kore na rekore enge ya gusi na rekore use private because I had good money agarati akonyu bwangu bunangotaka anda akonyu arwo after you spending money kero jikati jaja ko ikachena ja everything atunache kero na nachete bono njari gikonkonya akamageka ake but after spending a lot bono onye tali buroire bwae kanga na bonde muntu kange mbwata jirori kona bwate fusion buraire bwirete chibasti nyingi bwirete bogaita pi kwenye nagura mari mara kane ende nkaoni yonse nyagitari kiyo mwere wachite ko mwere mbosonga kwerete bosonga na edi oboroire obwaye how long bwirete bona ndatabe kurwa chite toro jina ruarite mundete yomanyete lakini nacha kurundwa mba manyete usana ruarite ya usemba roje muntu no mo gento getaraba to kumanya inki kenderete so gento getaraba to kumanya ini garo kia beire na lioko ujaga kuuna inkinga ikikiagere ikikia bona gara na manyete kakani bunkire kiriti nkwana rende na bona akira bakagasira ngaje kubata ibone kya muitaneke Nakaragusira. Na ribaro cyo mugano bona. Na mange baya kwa. Singa pia ko genda nyagitari family te maite. Tata na manyete tata bori. Family mba maite bonsi. Lakini borwere bwa mba manye? Mba maite. Ya. Nkwari ko bate. Ya nyagitari to achitwiranira nande. Gose nare ko muira. Okoreru mangana gete scanning ebinto gete 2 weeks yako bana nyagitari yosoka. Nando okora 3 days na ndena irani for 2 weeks. Are ko kora nkabira tatu. Abira tatu. Bosaigo yani ko igoma iganga ajara rabana ende na irani kenga igoma ngumabwa bwenzi nyagitari kuru 2015 ngono nya bana bakinire bamahetenga mamu mabonye they understand very well no ina kera sirete omwana ari gukora amatem form 3 ari akumuira form 4 ari serikali ya moki kera sirete akorete moja 27 days agara omwana akora amatem cardinal gosoma akora mate ekero akore takachikuigu oyo na atumete omwana amutebete ya ntebi mamosira ekogara ngo chinde nyagita na bera na era naisaneke aya ntebi osirira ati muko chandikira mutu kamanga ono mwana netayo kumeti ngikere mbaro cyo babwe kana batebetinga kuikerege gwike buna ngo chinyagita ati ndikuira na nduya nande na bachita katigara hoyo na bakwanete one week agasira batebetinga bono nchatini ko chikoira omushi oyo yo monene no mubori na ba mutebete onya tatebete simigasira kanga nabona bayigurira una kwanete bweka kiri bone simi ya sirite mwa mo recorded musi na mo recorded yekero tware kunya gukwana akamutebi mose njira to minu ndwanere lakini bugima bwana mboye boniga toro jina bokoigu akatabe gwike buna kongira ni gitari tindo jiko seningi chende buya ona ekonga somo oje gokonya bana ba minu naye nande niganje tikobera bungina rumwe Ojino mumuromo nene. Nyombe na gorete bintu mbagaje. Lakini burwere bwansi bukaenda ntebi muntu amabati narahira. Ikenkera hira. Nkaone ngako. Kware koni at least omukonya abanyagitari bamukonya burwira babwene. Aira ne biya. Gore tukondiyo punaru araiga. Chikari Jones bikari ndayo ntabwate namba. Engwa kachiamenyoka goja. Nabajiko ikera birerimo. Namata ikire goyi amaguta gwachira irana yamwe nare kumubeka usempi pinyanya gitari are kurusiri gunka egara ike gokonya
Rituko riria ryo gucha gusira na gucha gusira ngakiri aringi. Rituko riria aringi rigia. Kero yika saa 8 cia mugaso. Antebe tinyigwete ni inanasi. Ore buya were no mubono ni gweni re ore gwoti. Akante ikanza ri ndate inanasi ri kwanda tete igoro mwete na kuri tande kware tete ri rero reta mangi. Akukwana buya kabisa. Akaja karinga motaye tikakuria mango nsiti. Akanja kangorende kwa gore. Usinje na igundi nagotum. Ekararia kora kante ibono minyoka orora abana ndoira ne kafi ute kubwata baira ni saa 1. Komote bya yego singwa na kana chibesa ngo soka twale 629,000. Yes. Ena kana chibesa to soka mambi. Bono yanda soka rero. Won to ko soka bono ntete woro gere kupaka mambi ekero soka kore buya igo to sare kuchaga. Ande yanche na weni mbihande. Nyoka erora bana gakichu kibirtanya korra bana. Mote tindi kuchinaira tikorango minyoka naira. Ngaira kinira era gendo barara. Bono tinko manya kikimbira ngakibya mutangane. Ekara kwana nanja kora nigamia meti. Bono ngasinyu ngakiamyami. Gento kirike kangusa sana kanga tinchi etikuruwangi chenga. Ngata engo chibu musio yo minto. Ngende ndesibi. Ande ngira nende restitution ya. Era na amenya tangi na tangu. Ara enge menyi nkoruguru. No hari baka bono. Bono ngaso mare Mount Kenya University ya. Mwako kanari akora. Bono kerona ira na naika nyanchwa. Onyaroka ba minto na tikiri na mame ko ngakire siminga no takere nyagitali ngai kwenda kuchi. Ngoika nkonyoro mu kungo yo bekirwe meika bata ite kumubekera. Twankwara so getwende gwisibi. Lakini konyomia amire. Eria miamiti akarosa tu akarara. Naenda akatabuka. Akanta itura enda. Motainko enda ndi. Bona ende ngamutiko ikaransete. Buya igo. Kemote tika no minyoke. Timote etisengochi. Njebwe kana dati sister tiyanga ende ngisibingira ntindi kuchinga. Ata wesi bwire. Igonsa nana ni chitekeri satisi. Kaminyoka ngesibi nkairana. Irina ika nyanchwa gochinya kita na kunya kutara makuru tukugwoki boirere. Yekora mbuya na mutigari. Ngo ikari ngo tabu ngo bori ngayura. Mota ya no. No takere kitali minyoka gochi. Kanya tora ikana no gwesi. Ya. Ngo bori rede. Inkinande kiabage na patiga muri buya ngaya injo. Sister kanga sasa. Ngo ikango nyore meika yare tuchi machine chiabe kiro sipe irwe binte binge. Ekina morigereti. Na akwito ndigereti. Arambore to koboka kambwata higa. Ebu nishike. Niliambwata higa. Akaja akakolera akakugo. Abakwete higa. Tachete wakwana kenge. Takwane tikende yonsi. Abakwete higa. Emekeri ba more tabata ite ba mubekere ekera kure bono ngabata bono kimokora. Ibinte bino Rusia. Onya muamo ite tare ko ba nare ko bakanga muamo bekere te binte bikare. Ono Rusia go se tuita nema. Si oxygen ya beke. Bakata ko jambara mu bekera. Ono sirire bada te kungaine ko beka chi oxygen ngakana no. Mutige otimokire mutige numuma itipo gimogwa ninje maite kuchi. Atimokaigo. Rati mokaigo akabere gitanda kerona batebi one bachite bakairo bakatama. Bakachikocha saa 3. Saa 3 botuko baga ndebo. Tibona sangapi kiria gose. Saa 12 nataka 40. Nataka 40 igana moja na lia sirete. Baba. Litukeri erio. Ore buya pina bona mutigire bona wenire bambituirane. Bona tingo mayeki abeta. Nga saa 3. Saa 3 bakaja bamuire moja. Akero baji kombori bamuire moja ngota ngabona moja ri yake muku ose tigara arabu no mpaka mambike ko no mwamutika na bako. Nigo koru saa 12 asirete. Bamuire ti bakatama. No atigiruga gwa segetanda ke wodi mpaka saa 3. Nje no onde tinsugeti. Mama na bonsi kuna. Konyekero mabona kwarangiria abantu kurunka. Mama no arenge nyagitari ne sister. Na uba murendete nje na arenga okomonta inkigeta kire na koraki na finance na korakire. Aba yarenge. Saa 3 bakacha bakamurusi bakamuira mochari. Ona gara asirete akantike njira gitenga 10 sana. Akera ngoja kumuira mochari. Pae saa 6 na lingwa kige nkorora kana ni ukuro yo. Bono nje na roje pato ni gati mugete. Kera to kumuira mochari na lia kura. Ona ngakira igorende na hii. Ense na bere. Ngata nya sambu yamo. Because
vile wote bashukuru katika kila jambo. Yeah. Na wana atebete mbio mono Nyasaye. Nya uwanja ya ikirega is okay. Kwa nende kwenye urwajire gitambi. Gike gitambi. Rwarire mono. Mukagenda mukamugacha mukairana gucanga ngaki abana ba receive it in UC. Abana ba receive it bagakumi mono abana ba bete batayigotangika. Litukeri bwakite tindo tibosongo nona iranete nyomba mu ucio mutongara. Karona arara maambira ndenge ngairana moja ngamukora postmortem. Because mwana kanyatara kora matema. Ngatengo kora postmortem abe kwesagia. Egera kanye ko mwana hoye akora matema. Acha komora. Nabakorete ngatomo ndugu yana uri mwarimu Mombasa arenge namurangiri kyagaja. Nero jete skuru kadino akamurangiri kuruwa. Karaika nari mwana mota yenga tokonda ima mosira. Akamata yaya pigota kirenga. Akamata no mbisa mama aenda biosiri ke kora na nalire. Nabere nere nyakitali mono. Ono nabajete igogoika bantu diri bamora bagakiri ugiri nyinge bukorera gara nande nga babo kyobororo lakini mwana aba ariko bakorera ire. Tarere titakora tikende. Ekera jita kanyora nyumba agaswa nyumba tugakwana nere aganda ipapa nabo yaba mbari konduka tata gosiki bana bane bakonduka papa once una bakina bakasai abo bakonduka bama itiri tata ndika ndati go papa yo abana lete ono ekera igitamburiti nabo yagitega ikega mama karara ono tigatore merari na ikagotote ono tukakura nere naenda gasoka bone saba sani ba yapi skuru ba makoga sare ko tugoje kabuta busko iyo nero utugutira abu ine mbera ya nere gitira ndande nere ono naba igeta gati mukaigera abana bajande gitna bajibaronga ababe bakasai naro affected ndoje nga okokora kwa ayo kunyigo jansi sauria kunyuranya o skuru aramu class ngabara form 2 form 2 ya mombegete bona no baire kandu no baram just stream ba jete bakabasera bakabeke nga lakini buno oli asoka kurwa noyo lazima baumera moyo cyanyengo sabu kuragira bari mbali go separate gutari raisi banche ba separate mbatete no bari ego no ni skuru abera affected barumbanya gwanchirana nga mamu mwabota iyo mbakabona omona aro tari gwanchira no yo yomo nabaro jinga igento ngeregetayo nabangetera nga akaba affected in fact pole sana ine story na kumiringa none no kwaringe yani mwakwande nere buya baka naende ego chuka saa 12 ayo munyene ubwa kerusi minga tayo ngastuka nande nankiki mukamweni mwakora matanga buya ono gabu ngote buna abantu abange nga ekero bona gabu mwa mweniri ekero abantu barura muchi bachire babatigire nimweka nalibona matanga aguchaka ono nalinje ngo chaka upya bagata na makoro lakini nje namanya mbere kogera kera abantu bamenyete bwana uya sana motuka 27 ili ya 28 tukamuina ko mutuguta tuamuyeti na ko mutuguta wono go jaka mambi yae wono ngajaka kororembeo ngasi nyumbugi makyo na boboriga abana bakurwari bacha bandigire bosa wono ngare kongitu karika mubere ndigete binto iga egere usembana rire engere meti wono nkabanya ko batiri nabona abaira yondo chinkunya konara bare baka inyore tabantu abange bakunya konte bikoreke tokore to ya bako arugira abana muburinga kya kuja kuruga bore njenda mweti kuruga ngakiya bakuja kuruga bore njenda nyare kuruga gose tiganda ara barugira bagonsinya nindi abongo batabi igo bono akero umungina asirire mwakorira matanga gwachakire konaji abana tutaite babe na stress nyana mabere kwa bagikeire kende yonsi bataite bono nali banjandite bagote barera tukuria magina etoko koreke injengo bali kwenda kwa baguri inkeyo gekomisa kanya kwenda igo omonene arenge high school igo bono nde tayo tigarete umuchwekero asirete kero monte igaruete mugatigara na abana bawe nje bwekana bono korosi ndagira naye ninje kire ndo paka sai nayo ko barose ndagira paka sai bunande
unabona gose naro sirangira amanya gucoka njarengera hisia ya kubali yani hiyo transition bono nga mungina tayo nero gakorire gasi chigasi bunechi bono nae we still atarasira tare gukora na igetenga kibono ange miaka ange bere inje nare gukora still igo bono kwa nagira na bono nkaranga nkagwaita tigangendera tare kwenyara tare kwe na baro munene na bomuro cha bunga mbuya lakini rende bulori bwa nkoro no bubesa bono tabu atingu njarengera isi ayona wanchira nanga bono mungino tayo ya na beta affected lakini rende bono nare kuoro kisa bana na brauba bangae ke gusito koroka bangae bana banya kwe irana nangangaki aba irimba ta meta baba ire nga tige toiroyo abana baba tebeti mama etichinsa ino nenda bona tatenko bolia abantu abange bagochabaira abana bakakukara kare gwani kerongi nasire takakare ready for iri korono mwete basugete njira gete ega tebeti ngina koronga use no mwete buo mungino njeta ko bana na papa njeti ndiko suka bakanga bonse njenga bade yo taito mwana bugo litorore yo oranje mangana haigo ugwanja igo na nkwa bugwa lakini bugo mabori na banareti njira teyo muntara re busi mwana na sende ya na bajaga uchichega kero bare bonsi etokonya ko sekura buge na bamintu tokonya ko basori ekogara omongina ndena chaka nyorto ko basori nge ridinko moko bagati na kai bamura bari bamina bake mwanja ini sana tamaiti na ngamate na bana bana nga aya atubuati bana bangani arochenga bana na banene abana kumbwa bari abatambe amaishinkurigiro chigore manene na no musho mukagoti no manene bona nero ndenga ino butambe oyore 5 35 familia yo mungino ere bado ngo kwikerange yes of course imbwango bajaka mbanda mete sana bakatana murureke ngwanzo akolire nini kapate imbu yamono mutamaite kendret nekerasirete nkaramu sana ngabe ku mitandao ngate ubono ninje ngore chiroli ngagaje chigoroba nini echo na chire kurigere ntakaro jese chikare narigere sana tichiroje na haganiri chiroli chitijiro lakini